dagiti bumarbaran. Nagpaidasig na kadanan dan kadagiti nasusulimek a lugar. Dagiti madimadandanon ket adadan sa zay. Agpapagwapo dan. Ila ko dan nati bagbagida no na dagiti nagapuanan da wenno na dagiti may karida pay. Pagtungpalan nati lugar pakairamanan ti may tulong da iti komunidad ken ti bibiyag sagtumunggal may sa kadagiti residente. Kita-kitain nyo basit siya sino dagiti makatulong ken makabaol matlaang iti posisyon napakairamanan na pay dagiti makaitong palto kadagiti karkarida tapno saan nga tawag nan haan nga maperdi dagito itatanga imahe danton no kas pagarigan isudanton ket agtuga dagiti agpa dagiti tawag na dagiti maire terminolohiyanan dagiti komandidato ulit akit dagiti naudi nga panagakemda iti pwesto no nat nagapgapuanan da dagito itatati ibentada sarita da dagiti tataw itatano nat nagapuanan da tapno no met ada pangayayo da dikit di imatendar dalaeng wenno imbandera dalaeng tinaganda nga wenno impaspasurot dalaeng ti naganda dagiti naki alyansa anda wenno naki group 1 da dagiti di makuna nga pabigat masapol iti pa nagbalin tayo mo't nga wais nangro na dagiti agtutubo sa inyo nga perjen wano sa inyo nga sayangan na po dagiti butos yung masapol nga maiya karimot laing ka dagiti no nagbalin tong lideres iti luglugar. Sublinan tayo nga ro, digiti sa balipay adamag. Itibiyang ti Philippine National Police pay laing apo. Alaw ti biyernes itata. Kaya ti record, no aldaw ti Sabado ken na Domingo. Dagiti aldaw. Pakawas pasamakan, dagiti aksidente. Iti man makiya damag. Ti interview tayo kani Police Colonel Frederick Obar. Itibiyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Kasting oro dati adado a detalye. From January 1 to March 22, compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025, nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024. Ngayon, nakita namin 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50%. From January 1 to March 22, compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025, nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024. Ngayon, nakita namin 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50%. From January 1 to March 22, compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025, nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024.
Ngayon, nakita namin, 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50% from January 1 to March 22 compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025. Nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024. Ngayon nakita namin 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50% from January 1 to March 22 compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025. Nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024. Ngayon nakita namin 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50% from January 1 to March 22 compared to 2024, compared on the same date, no, on 2025. Nakita po namin ang VTIs natin noon is 96 noong 2024. Ngayon nakita namin 43 lang ngayon. So makikita mo yung reduction ng incidents is more than 50%.